kallid finalistid. Kanukõrsi Star 2009. Neljas finaalvoor on alanud. Me otsime endiselt parimat lauljat. Me otsime endiselt stiilsemat lauljat. Me otsime endiselt lauljat, kes tuleb välja igast olukorrast. Ehk siis staari. Lugu, mida sa täna esitad, on... Don't know why. Sul on antud uudus võimalus kasuta seda täiel rindel. Silja Madison. Fresh on the break of day. Wish that I could fly away. Instead of kneeling. Päris närvis. Närvis? No, ma usun, et su närvi natukene aitab leevendada žürii. Ma vaatasin, et sa võtsin Norah Jonesi loo, et Norah Jones on väga hea häälega ja tihti peale tekib see võrdlusmoment ja ma juba alguses kartsingi, et oh, issand. Aga väga hea oli, et sa ei toonud seda võrdlusmoment ja sa laulsid nii, nagu sa ise laulsid. Ja mulle meeldib on, et... Valgus näen ja muuda varjudeks teen. Sa oled Madis, mis juhtus? Läks ikka meelest ära? Mulle kas oli see proovile panek? Kus sa jooksed nüüd? Mille lõks ma langesin? Tule nüüd siia tagasi, ära jookse sinna peitu. Koitoomest on see lugu väga kaugel, sest kõigepealt hakkan ma alustama siis Cliff Richardist. Cliff kõigepealt seda lugu laulis, aga tahaks öelda, et Madis tegi väga hea tööd kaameratega, sest siin ei ole ainult laulmine publikule, vaid siin on ka juba peaaegu, et televisioon kohal, nii et ta tegeles televisiooni, kuna ainult üks kaamera oli, siis ta läks ise ligemale ja tuli kaugemas, et see oli väga hea, niuke väike, et ta valmistab juba ette ennast suureks esinemiseks Eesti ja teistes televisioonides, nii et väga tublid. Mida sa esitad? No, I kissed a girl. Eneliis, ütle, oled sa suudelnud mõnda tüdrukut? Ei. Mitte ühtegi tüdrukut ei ole suudelnud? Põse peal ole musi annud. Aga suud läksid näiteks plaadilepingu nimel? Ma peaks selle peal natuke mõtlema. Igal juhul sa suud läksid mõnda tõrukut. Ma küsin uuesti. See ei olnud vastus. Jah või ei on vastus, tead või? Võibolla küll. Ei ole võibolla ka vastus. Minu jaoks on. Enelis, kas sa suud läksid mõnda tõrukut? No jaa. Jaa! Special, special. Here, there's my gift to you. But that's not the only one. This world's gonna reach to you. No matter when and where are you now, I will always shine for you. Every step, and you can walk with us ready, just like on clouds, and it's easy, like I hold you in the air. Oleks muidugi olnud suur üllatus, oleks sellise hea soundiga lugu tulnud eesti keeles, oleks suur üllatus olnud, see oleks, ma ei tea, ma oleks hakkanud võibolla isegi jooma selle puhul. Ja, aga loodame, et siis järgmised korrad kuuleme eesti keeles midagi. Aitäh! Boris, keegi ei keela siin. And
Väga tubli, et te olete Laine Jänese käskile ja tõsiselt võinud nii, et žürii hinnangutele, kui nad on kriitilised või head, üks kõik ikka väike aplaus. Ja mina tahaks öelda hästi lühidalt, see oli siis täna see õhtu esimene seksikas laul. Nii et, kallid mehed, mida teile muud vaja on, nii et tehke suur aplause Anna-Liisale. Ma loodan, et täna ei lõppe pisaratega sinu jaoks see üritus. Kindlasti mitte. Ka siis, kui sind välja hääletatakse? Kui hääletatakse ka välja, ei ole midagi hullu. Muidugi ei ole. Vaatasid terve laulu aeg neid sõnu. Ei, ma ei saanud, sest mu käsi värises enam, sest ma ei näinud sõnu lugeda. Looja kaitse Eestimaad, peod selleks palveks nüüd seod.